Untuk putra kecilku. Nah, mama bukanlah mama yang sempurna. Tapi, mama akan selalu menjadi mama yang terbaik untukmu. Nah, ingatlah doa mama selalu ada untukmu. Dimanapun kau berada, selalu ada cemas dalam doa mama. Karena di luar sana, tangan mama takkan bisa selalu bisa melindungimu. Nah, mungkin sekarang kamu masih kecil, tapi suatu hari nanti kamu akan dewasa. Suatu saat kamu akan mulai tak dengerin mama. Tidak akan lagi butuh mama, tapi mama pasti akan mengerti itu. Nah, maafin mama ya. Mungkin mama akan memaksa, akan lupa mendengar, akan menyakiti kamu, dan mungkin mama akan banyak melewati perkembangan kamu. Atau mungkin mama akan lupa bahwa mamalah yang meminta kamu lahir ke dunia ini. Terima kasih sayangku telah hadir dan menjadi separuh dalam hidup mama dan papa. I love you.